Free Fire ban, Free Fire ban, Free Fire ban. 14 February kadai ka sngi ka ba sngu si tam nam ta chungi ki gamers ki ba chule kai ka game Karina Free Fire te ya ka Karina Free Fire kala ban no ani po rin dia chungi pila ban page na kani ka list pada na ka official new post bakala ban ya ka Karina Free Fire bat ya kisan post auto liki apps bagi om baka don ketia bat ka China te pila ban pen akan ni ka list ka Free Fire ka don ka number basan pau sau ngunum sampai perkat bakan wan akan ni ka sngi ngi hande ngunam lalai era namar ka cingle chong ka government ngunam lalai era ngin hap ban bot ya ka cingle chong ka sarkar nama lalai ka sarkar ngunam lalai isura nongkong ngam semlasani ara bokong kan ban no ka Free Fire ni apo harin dia chungi walang ayo singo ka customer care service ro na po ka customer care na to na ka company Airtel ro kolong to ka ong ba ka Free Fire kala ban po rin dia sungi ka daw numla suban play da ka sim card Airtel ka one network connection error be to ta daw ti akan ni ka pamenta ngila yo shahi ba ka Free Fire kala ban hapo ka rin dia sungi pila ban pulin akan ni ka list bakala ban ya ka Free Fire kacongi bat ya san pusau liki Chinese app kala ban no ne po rin dia chongi nginom lalai sura menta bat ngan ong pi ba pi confuse kan diat ba don ka to ka way ka video ka bangala upload nam ta ka crafton kiss ba ong bakan ban no ya ka Karina Free Fire nre hakatu de hakani bat hakatu ka way ka video ka banga upload nam ta ka Free Fire ban explain hakatu bat hakani ka don kicing pair mo hakatu ka de nam ta ka kiss ba ka ong baka Free Fire ka copy na ka PUBG ta daw baka PUBG ka ay guess ya ka Free Fire ka Crafton ka ay guess ya Karina din ka daw baka Karina ka copy na ka Crafton ndre haga ni ka ba matapat kam dera company versus company haga ni ka day ka company Karina Free Fire versus bat ka government ma haga ni ka ba mata kam dera haga tuka Karina Free Fire versus Crafton kan ni gadai Karina Free Fire versus government kamut ka Karina Free Fire kadon sinya ki bat ka sarkar ka ong ka Karina Free Fire kadai ka game ka badon ketilang bat ka China bat ka tu ka Tencent kadon arpusan ga cinya share tu bat ka Tencent ka daw kala khang no ya ka Karina Free Fire dia empat tip berapa ka Karina Free Fire kandang wan biang ne kam nam wan biang suruh po rin dia chongi ndre nga tharai kan sa snahi ya ka company kumba sna ya ka tu ka BGMI ro na marka PUBG minswa ka de ka PUBG China ndre ka BGMI pat kala wan ban join no sopo ka India tharai ka Karina Free Fire ru kan sa long hi kum ka tu kan sa wan biang hi dan bak bakan sa wan biang hi na wan biang ina yo biang ban le kai Rengan ong hakan ni ka ba menta kumbanga batay hakatu ka way ka video ka banga ong ba Crafton versus Karina te ka hakan ni ka ba menta lada ka ban no ru hakan ni rindia chungi lada pidang kwa ban le kai pidang la ban use the VPN hoy pidang la ban use the VPN namar hakan ni ka ba menta kan bantang hakan ni ka rindia chungi kam dera ka bayaki na kam ta company versus company kan ni ka dei bayaki company versus sarkar ma company versus government ma kan ni ka ba menta te pidang la ban use the VPN ada pikwa ban le kai ka Free Fire ada pidang dan ka Free Fire po mobile sapi wana pat on install rap pidang la ban use the VPN dia saka way yang ne ka cingkali ka long ba kumno ba ya ka Karina Free Fire Illuminate ya ka Karina Free Fire Illuminate kala remove na po ka Play Store nre ya ka Karina Free Fire Max kampa remove re ya na po ka Play Store kamut ya ka Karina Free Fire Max kamban ra kani ka dai cingkali ka way nre ngan ong IP ba ka Karina Free Fire Illuminate bat ka Karina Free Fire Max kadai ka cu ka company lada ka ban no ya ka Karina Free Fire Illuminate kani ko bangi cu le kai mangi kambut ya ka Karina Free Fire Max ru phim nom la su ban le kai ondang im nom la su ban le kai ya ka Karina Free Fire Illuminate kambut ya ka Karina Free Fire Max ru ngim nom la su ban le kai namar ka de ka cu company kan ban no ya ka company kan
khang no ya ka server te ngem nam la shu ban le ka ya ka Garena Free Fire Max ru wala da kadang don po Play Store nga tharai nga tang sa steo arta yu kan remove no na po ka Play Store ya ka Garena Free Fire Max ru te 3x gamer family lada ka ban no ya ka Garena Free Fire te lada ngem yo shu ban le ka ya ka Garena Free Fire ngam tip sora ngan le yu hagan ni ka channel hendrai please ya comment ma ngan le yu hagan ni ka channel namar sngotanat palat ya PCI ya kicing support jong PCI yang ngi 3x gamer ta kadang ngam nam kwa ra bangan chan no nagan ni ka po YouTube channel ka chong ngi 3x gamer te please ya comment hapo ngan le yu hagan ni ka channel khnang bangan yo bai bandon rangkat bai bat PCI man laga por hadu bangim nam la shu ban le kai ya ka game Garena Free Fire ru ngan le yu hagan ni ka YouTube channel ka chongi khnang bangin yo bai ban ya kendu ye pi bat ba pin yo i ve yangi man laga por pin yo snap be man laga por ka daw ngom nom kwa ra ban chan no nagan ni ka YouTube channel please ya comment hapo ngan le yu hagan ni ma ini use VPN mina ban ya la kai gan ni ka Free Fire nama ladangi use VPN be dei kadang lok bai ban ya kai yang saperkat maya ta ini use VPN ro kuno hi namar pala khang pada porin dia chungi tama sekaya habra ban chu use betai VPN he dia tangkan ni ngin sai kundo yang pat bye